A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kita mendapatkan peluang untuk kita bersama-sama menunaikan seruan Allah untuk kita salat subuh. Kita sempurnakan dengan berjemaah, berzikir, bermunajat kepada Allah. Kemudian kita teruskan, kita perbarui niat kita, niat iktikaf. Saja aku beriktikaf dalam surau ini atau dalam masjid ini karena Allah Ta'ala agar kita mendapatkan selain daripada pahala kita ta'lim, juga mendapatkan pahala i'tikaf dan kita mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan panduan yang sangat detail kepada kita terkait perkara-perkara akhirat dan juga perkara-perkara dunia. Seakan-akan tidak tersisa daripada perkara yang tidak dibentangkan kepada kita, tidak diberitahu kepada kita, tidak diajarkan kepada kita. Semuanya tak tertinggal. Ada yang mungkin kita tidak tahu, oh ini tak ada dalam hadis Nabi, tak ada dalam Al-Quran. Para ulama jelaskan daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah solat subuh yang dimuliakan dan dikasihi Allah sekalian. Momen daripada bulan Maulidur Rasul, bulan Rabiul Awal, mungkin sedikit kita akan membincangkannya untuk kita mengambil keberkahan dan mengambil semangat. Seorang sahabat Sayyidina Thauban radhiyallahu taala anhu tetapi selalu mempunyai perasaan tak seronok dan tak selesa kalau tak bersama, tak berjumpa, tak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau seperti kita juga ada kewajiban kepada keluarga untuk menyara kehidupan. Pagi beliau bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habis salat subuh, Rasulullah memberikan nasihat, memberikan tausiah, mengajar. Setelah balik ke rumah, Sayyidina Thauban gelisah, rindu kepada Rasulullah SAW. Datang lagi jumpa Rasul, ya Rasulullah, saya tak tahan untuk tidak bersama dengan baginda. Kerinduan saya kalau jauh daripada baginda memang luar biasa. Rasulullah mengerti dan memahami, tapi sebagai manusia yang punya tanggung jawab, Sayyidina Thauban juga ada kewajiban. Sehingga perkara itu terus berlaku, terus berlanjut. Kata Rasulullah kepada Sayyidina Thauban untuk menenangkan, kamu berjumpa denganku, bersama-sama denganku, itu satu perkara yang satu anugerah daripada Allah. Kerinduanmu, kecintaanmu kepadaku, ini bukan hanya terhadap Sayyidina Thauban, tapi kita nak ambil satu kisah daripada Sayyidina Thauban terkait dengan kecintaan kepada Rasulullah.
Jadi macam mana ya Rasulullah? Ya macam biasa. Cuma kata Sina Sauban, saya tak boleh ya Rasulullah, untuk jauh daripada baginda. Jadi Rasulullah dah habis kata-kata untuk nak menasihati, tapi itulah faktanya Sayyidina Sauban. Akhirnya kata Rasulullah SAW, dengan berjumpanya kita, dengan mahabbah kamu kepadaku, kita akan bersama-sama nanti di syurga. Kata Sayyidina Sauban, ya Rasulullah, kalau bahasa kitanya, kalau kita masuk surga, baginda masuk surga, saya pun masuk surga. Cuma adakah sama surga kita? Baginda adalah nabi penghulu kepada para anbiya. Tentu tak sama ya Rasulullah. Bolehkah kita jumpa? Ini Sayyidina Sauban radhiyallahu taala anhu. Seorang sahabat lagi, Sayyidina Abdullah bin Zaid bin Abdirrabbu. Ada yang mengatakan Abdurrabbi. Beliau seorang petani. Yang seorang namanya petani mesti hari-hari berada di sawah, di ladang ataupun di kebun. Kerja untuk kebun, untuk tanaman yang disemai ataupun ditanam, dirawat. Saat beliau berada di pertanian, beliau mendapat berita. Kata sahabat, wahai Abdullah, kamu dah dengar belum? Apa benda? Rasulullah telah wafat. Kata sahabat yang menyampaikan berita. Kalau macam tu kata beliau tadah tangan ke langit berdoa, ya Allah, butakan mataku, kata beliau. Saya tidak berkenan melihat, tak mau melihat sesiapa pun setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Serta merta beliau buta saat itu juga. Seorang wanita, ketika Rasulullah dan para sahabat pergi berperang, ketika balik daripada peperangan, beliau mendengar kabar bahwa Rasulullah dan pasukan pergi berperang dan hari ini balik, tak tahu berita sama ada Rasulullah selamat atau siapa yang wafat, siapa yang syahid, siapa yang jadi pahlawan ataupun siapa yang syahid, tak diketahui. Tapi wanita berkenaan pergi keluar kota Madinah, menunggu di sempadan kota Madinah, menunggu. Apa yang dia tunggu? Apa yang dia tanya? Ketika pasukan masuk kota Madinah, ditanya, bagaimana Rasulullah? Macam mana keadaan beliau, sihatkah? Tak kurang satu apapun kan? Dikabarkan, wahai puan, suamimu, anak-anakmu, dan ayahmu sekali syahid. Dia tanya balik, Rasulullah macam mana? Seolah pertanyaan suami, anak, dan ayahnya meninggal syahid menjadi syuhada perang, syuhada fisabilillah, tak berubah keadaan beliau. Menangis ke apa ke? Nah, dia nak tahu macam mana keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah disampaikan Rasulullah dalam keadaan sehat, selamat, afiat, tak kurang satu apapun. Tetap juga beliau tak mau berlalu untuk masuk. Tetap nak tunggu, nak tengok dengan mata kepala sendiri bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang selamat. Setelah Rasulullah sampai di hadapan beliau, berjalan untuk masuk ke kota Madinah, barulah beliau merasa alhamdulillah, kami masih diberi kesempatan untuk selamatnya Rasulullah. Kata beliau, ya Rasulullah, musibah apapun, musibah seberat manapun, terasa ringan, terasa tidak ada apa-apanya,
kalau saya melihat Rasulullah SAW dalam keadaan selamat, sehat, walafiat. Maka tuan-tuan rahimakumullah, mungkin kita tidak akan mencapai, ataupun bukan tidak mencapai, mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita di momen yang mulia, di bulan kelahiran junjungan baginda Rasulullah SAW. InsyaAllah para asatidzah yang menyampaikan kuliah tentu akan menyampaikan kalimat-kalimat atau menyentuh tentang kelahiran ataupun pribadi ataupun apa saja yang terkait dengan Rasulullah SAW. Disitulah kita melihat, adakah kita mencintai baginda dengan sesungguh, dengan sebenar-benarnya, ataupun hanya di mulut saja. Bukan berarti yang menyampaikan ini adalah yang lebih ataupun yang mencintai sesuatu. Cuma kita nak mengutip daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan, Allah Subhanahu wa taala firman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan wahai Muhammad, katakanlah kepada umatmu, kalau kamu mencintai Allah, fattabi'uni. Katakan kepada umatmu, kalau kalian mencintai Allah, maka ikutilah aku, niscaya kamu akan mendapatkan kecintaan daripada Allah, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Al-Imam Ibnu Katsir, seorang ulama ahli tafsir yang hebat, beliau mengatakan, ayat ini mempunyai makna dan maksud yang sangat hebat dan besar. Kenapa? Allah mengikat kecintaannya dan mengampunkan dosa seseorang itu dengan mengikuti petunjuk ajar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita melihat daripada apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, tidak ada jalan lain bagi kita untuk mendapatkan apa yang disebut dengan rahmat, disebut dengan maghfirah, disebut dengan ampunan, disebut dengan anugerah. Semuanya yang baik-baik yang datang daripada Allah itu terikat dengan ikut tidaknya, patuh tidaknya, tunduk ataupun tidaknya atas apa yang Rasulullah SAW beri petunjuk kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, mungkin pernah kita sebutkan Al-Imam Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak. Abdullah bin Mubarak itu Imam Ibnu Mubarak, seorang ulama, punya kaya raya, ulama yang disegani di masanya. Abdullah bin Mubarak punya ayah yaitu Mubarak. Masyhur kisah siapa Mubarak. Mubarak ini adalah salah seorang daripada pekerja. Ada yang mengatakan beliau adalah hamba saya, tapi tuan dia baik. Beliau ditugaskan menjaga, merawat kebun anggur. Sehari-hari berpuluh tahun, bahkan sampai 25 tahun. Beliau merawat, menjaga. Maknanya, kalau ada yang akan beli, akan disampaikan Mubarak, ada pembeli yang nak beli, siapkan sekian tan, sekian kilo misalkan. Satu hari, majikan daripada Mubarak teringin untuk datang sendiri untuk menikmati buah anggur yang fresh di kebun. Tak minta petikan bawakan ke rumah, tak, beliau datang ke kebun. Sampai di kebun, Mubarak, coba petikan saya setandan buah anggur, nak makan fresh.
Pilihkan yang terbaik, yang manis. Siap Tuhan. Maka Mubarak ini pun pergi. Cari mana yang terbaik. Tuhan punya kan. Petikkan, hidangkan. Tuhan pun makan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Masam anggurnya. Mubarak masam. Coba petik lagi, cari yang terbaik lagi. Siap Tuhan. Pergi lagi, cari. Hidangkan lagi. Masam lagi. Sampailah 3 kali dihidangkan. Anggur yang dipetik itu sama. Masam semua. Maka Tuhan ini pun bertanya, Mubarak, kamu tak tahu ke mana anggur yang terbaik, yang manis, yang memang boleh dimakan. Lagipun saya punya. Kata Mubarak, minta maaf Tuhan. Wallahi, saya tak tahu. Saya tak pernah cicipi pun anggur ini. Apalagi peti yang jatuh pun saya tak pernah ambil. Ini saya tak tahu rasanya. Kekaguman daripada Tuhan. Ialah Masya Allah. Punya jujur. Punya jujur. Kalau jangan kita lah. Ada orang jaga kebun durian. Datang Tuan, saya nak makan durian dulu. Tuan nak rasa yang mana? Yang manis legit. Ini dia punya pokoknya. Yang agak itu dia punya. Tahu semua. So, dia ada rasa dah. Wah, imah jatuh dia ambil dia makan tanpa sepengetahuan atau mau aja. Ala kulli hal menunjukkan perbezaan yang sangat jauh. Tak tahu anggur yang manis selama 25 tahun. Tak pernah pun merasai. Dalam kisah ini tadi disebutkan apakah memang Tuhan dia langsung tak pernah bagi rasa. Ya? Tak disebutkan. Cuma jelas katanya, saya tak pernah rasa pun. Wajarlah kalau saya tak tahu mana yang manis, mana yang masam. Tuan-tuan, rahimakumullah. Kalau secara hukum, memang Tuhan dia menghalalkan kalau seandainya Mubarak ini petik untuk sekedar nak tahu manis ke tidak. Kalau Tuhan dia itu ridha. Berarti bergantung, kalau Tuhan dia ridha saja, berarti halal. Kalau tiba-tiba nanti dah petik, betul tak minta izin, Tuhan pula tak ridha, berarti haram. Berarti kalau beliau petik, tak ada izin, okey Mubarak, kamu terpulang. Nak makan, ambillah halal, misalkan. Itu berarti jelas. Tapi kalau tak ada pemberitahuan macam tu, tak boleh. Suka-suka tu ambil. Tak boleh mengakibatkan makan yang dimakan itu namanya syubhat. Tak jelas halal dan haramnya. Diceritakan. Begitulah yang berlaku kepada salah seorang ulama. Saya lupa apakah Imam Sufyan Ats-Tsauri, ada yang mengatakan juga Imam Asy-Syafi'i. Jadi dalam riwayat itu ada, kita baca satu riwayat Imam Asy-Syafi'i, kita satu riwayat Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ala kulli hal kita nak ambil. Ibu beliau, berarti kalau kita tengok daripada riwayat Imam Syafi'i, ibu dia bukan tukang masak, bukan yang catering. Berarti bukan Imam Syafi'i berarti. Ada kemungkinan itu yaitu mungkin Imam Sufyan Ats-Tsauri. Diceritakan, beliau ada satu gangguan dalam lidah di saat nak bercakap. Atau mungkin agak terganggu ataupun apalah, tersekat atau mungkin kalau bahasa kita tu agak pilat sedikit lah. Kata beliau, sebab pilat ini, gangguan dalam lidah saya, kata dahulu mak saya diminta, ya bahasa kita tu, minta tolong lah, orang minta tolong untuk buatkan masakan untuk kenduri. Sebagai seorang tukang masak yang handal, supaya masakan cukup rasa, boleh dinikmati, kan tak boleh biar macam tu saya. Kenalah dirasa ya. Rasa tu tak sampai 1 mangkuk. Kalau kita rasa juga, nak makan juga. Setelah itu, kalau orang tukang masak tu ambil 1 mangkuk dulu, makan dulu, baru sedap. Ambil pun sekedar ambil untuk nak tahu kuah dia saja. Letak di tangan, lepas tu masukkan di lidah.
cukup merasa. Itu aja. Waktu beliau muntahkan. Kata beliau, itu berakibat kepada kata. Beliau tak ambil satu mangkuk. Nak jaga yang namanya wara para ulama terhadap perkara-perkara yang tidak jelas. Kan emak dia tak sempat nak minta izin kepada Tuhan yang memerintahkan atau yang memberi, ya, yang mengupah. Nak minta, nak tanya, boleh kata saya nak rasa supaya saya tahu rasa macam mana. Tak sempat. Beliau serahkan, okey, masakan sekian-sekian, ni bayaran sekian-sekian, minta tolong. Tuan tu pun balik. Beliau masak lah. Kena masak banyak tentu nak rasa. Kalau kurang garam, apa yang kurang? Itu saja kata beliau. Itu menyebabkan lidah seorang alim agak terganggu. Na'udzubillah min dzalik. Itu para ulama dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada terbabit dengan perkara-perkara yang syubhat. Seperti pernah kita sebutkan, kita kisahkan tentang dalam riwayat Imam Abu Dawud tentang Nabi SAW dijemput untuk makan atau jamuan selepas pengkebumian suami seorang wanita Ansar. Kan itu berlaku. Rasulullah dijaga untuk masuk ke dalam perut baginda, ke dalam rongga baginda itu perkara-perkara apalagi yang haram, yang syubhat saja Allah jaga. Maka tu ketika baginda nak menelan tu terputar-putar, pusing-pusing makanan di mulut baginda yang mulia. Tak boleh masuk. Nak telan dah keluar balik. Maka baginda kata, ini makan ini saya rasa diambil tanpa kebenaran. Barulah diberitahu bahwa makanan tersebut didapatkan setelah suami sah meninggal dunia, minta pembantu untuk mencari kambing ke pasar dah tutup, kambing dah habis, tapi ada jiran yang saya tengok beli kambing, kata si wanita berkenaan. Saya pun minta pembantu saya, gulam saya untuk pergi beli kambing berapapun harganya, nak sembelih, nak hidangkan untuk nak jemput Rasulullah bersama para sahabat. Tetapi masalah dia, wanita berkenan tak berani nak menjual sebab suami tak ada di rumah. Karena suami tak ada di rumah, kata beliau, tak ada jalan lain. Kena pujuk juga, datang lagi. Ini minta tolong, merayu, memujuk betul-betul merayu supaya dijual. Akhirnya wanita jiran tadi itu berkenan juga nak menjual. Kena agak terpaksa kan, tanpa sepengetahuan, tanpa izin kepada suaminya. Dijuallah kambing tersebut dengan harga yang tinggi. Karena wanita yang kematian suami itu mau membeli harga yang tinggi. Maka daripada sinilah tuan-tuan rahimakumullah, kita tak perlu bimbang, tak perlu risau. Ada yang mengatakan tak boleh menjamu orang, tak boleh ada api apa segala macam, selagi jasad tak dikebumikan. Tak betul. Kurang tepat. Ini buktinya. Rasul datang ke rumah, kambing dah dihidangkan. Rasul tak marah. Sahabat berhimpun untuk makan. Cuma masalahnya adalah kambing tersebut diperoleh daripada jiran, daripada seorang wanita yang tak izin kepada suaminya untuk menjual kambing tersebut. Maka makan itu syubhat. Nabi tak kata haram. Syubhat. Andai kata suami wanita berkantu balik, izin, beliau pun tak akan marah. Tak menolong jiran. Jiran perlukan kambing. Cuma tak ada jalan, akhirnya kambing dia. Nabi kata ini makan diperoleh secara tidak halal. Tidak halal dalam arti, para ulama kata ini syubhat. Para sahabat makan. Para sahabat ada yang sempat tertelan, ada yang belum sempat. Maka kata Rasulullah SAW, makanan ini jangan kita makan. Jangan dimakan. Bagi makanan ini kepada para tawanan. Kepada tawanan perang. Ya ada tawanan yang di situ tuh ada orang-orang kafir yang masih ditawan. Maknanya jangan dimakan. Dari sinilah ada para ulama mengistimbat hukum bahwa duit yang syubhat,
Saya dulu pernah di mana, di Selangor juga lah, lama, tahun 2011 atau 2012. Saya ceramah. Lepas ceramah, Ustaz, minta maaf Ustaz, ini ada duit. Kata tuan tadi, duit apa? Zakat. Bukan Ustaz. Apa kita tahu ya, ini duit syubhat. Duit syubhat dalam hati saya, Tuhan ini bagi pula pada saya. Terpulang Ustaz nak buang ke, nak pulang. Tengok duit banyak juga. Pikir syubhat itu tak berani nak sentuh ni. Saya tak pasti duit itu apakah saya serah balik ke, saya ambil itu. Saya ingat itu bahwa duit yang syubhat ini boleh dipakai, dimanfaatkan, tapi bukan untuk perkara-perkara yang mulia. Jangan sumbangkan ke surau, ke masjid. Jangan bagi untuk belanja anak yatim, orang miskin. Jangan. Buat tandas, beli alat tong sampah, beli plastik sampah. Oleh para ulama memberikan jalan tuh. Akhirnya saya pikir tuh kalau tasilat tuh saya serahkan kemana, saya lupa. Maknanya saya tak gunakan, tak berani. Walaupun perlu duit. Nah, mungkin ada para ulama mengistimbat hadis ini bahwa makanan yang syubhat itu jangan campak terus. Nah, ini kan yang isu-isu yang berlaku sekarang kan. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan syubhat. Kenapa? Sebab tolong itu, ini, itu kan. Kil wakolnya ala kulihan. Secara pastinya kita tak tahu. Ada yang campak, ada yang buang. Misalkan, daripada terbuang, panggil saudara kita muslim. Ini hadiah. Kenapa? Sebab ini barang, ini benda ini dibeli berdasarkan sebab inilah yang menghancurkan saudara-saudara kita di Palestina. Misal. Ala kulihat Tuhan rahimakumullah. Para ulama dijaga oleh Allah daripada kemasukan barang-barang yang tidak halal, tak pasti halalnya. Maka itu mereka ada yang tak boleh. Kalau nak makan, beliau tak perlu nak katakan tanya apa Tuhan tu. Ketika beliau makan saja, kalau ada satu kali nak telan tu keluar balik, beliau akan katakan minta maaf, ini makanan ini tak halal. Dijaga oleh Allah. Kalau kita jelas haramnya, boleh masuk. Nah, berarti kita memang jauh. Nah, tapi alhamdulillah, jangan kalau kita dah tahu haram, jangan kita nak sentuh. Jangan. Kita bukan orang yang dijaga oleh Allah untuk masuk barang-barang yang tidak pasti halal. Kita nak sebutkan tadi Imam Abdullah bin Mubarak. Beliau alim, jadi harta beliau bagi kepada 3. 1/3 untuk menyara anak-anak yatim, ibu-ibu tunggal, fakir miskin. 1/3 untuk menyara para ulama. Ulama itu beliau bagi hadiah. Banyak. Kalau sekarang tuh jutawan mungkin bahasanya. Jutawan, kaya raya, jutawan. Alim pula, ulama. Imam Abdullah bin Mubarak. Masya Allah. Yang 1/3 lagi beliau modalkan untuk meneruskan bisnis beliau. Saya lupa kiraan bisnis beliau oleh Tuan Guru Syarudin disebutkan bisnis beliau keuntungan per tahun. Juta, kalau di atas juta atau biliun. Kalau RM-nya. Jadi beliau pernah satu hari, beliau punya majlis hadis, majlis ilmu, seorang ulama. Beliau isytiharkan kepada jamaah. Jamaah, kata beliau, tahun ini saya akan menunaikan ibadah haji. Siapa yang nak ikut bersama-sama, sila daftar, bagi nama, dan kosnya sekian. Kurang lebih, kata beliau, tak perlu nak fikir, yang jelas tu kosnya sekian. Yang bersedia, sila ambil nama tu, di belakang ada petugas untuk nak mengambil nama dan mendaftar. Selesai. Ramai. Mungkin mencecah ribuan orang yang kan bersama-sama beliau pergi haji. Dimaklumkan oleh beliau akan berangkat tarikh sekian, kemudian tolong nanti berhimpun sebelum kita berangkat.
berhimpun ramai. Okey. Harta ataupun amanah ataupun duit yang Tuan dah bawa yang akan diserahkan pada saya, silakan maju persatu untuk letak nama, ambil nama, letak di tempatnya. Maka satu persatu pun maju letak duit sekian yang tadi disebutkan oleh beliau. Okey. Kita akan berangkat pada pukul sekian. Berangkat. Subhanallah. Dalam perjalanan para jamaah haji itu, beliau memang VIP lah. Layanan yang cukup istimewa. Sampai pergi, sampai balik ketika berada di Haramain, ziarah ke Masjid Nabawi, ziarah Rasulullah SAW, tempat ziarah. Maknanya kan biaya kos haji yang kita bayarkan itu perjalanan, makan, minum, sewa hotel, semua. Lepas itu selesai, pendek cerita selesai untuk melaksanakan ibadah haji. Lepas itu balik. Ketika balik, kata beliau kepada jemaah sekalian, tolong pastikan siapa-siapa yang sahabat-sahabat kita yang mungkin tak sempat balik daripada ibadah haji ini kena meninggal dunia, tolong cari tahu ahli warisnya. Dan sebelum tuan-tuan balik ke kampung halaman, balik ke rumah, berhimpun dulu di tempat yang kita berhimpun dahulu. Jangan balik dulu. Ada yang saya nak sampaikan. Para jamaah pun tertanya-tanya. Ahli warisnya yang meninggal pergi haji sama macam zaman sekarang. Ada yang meninggal takdir, ada yang dah selesai haji meninggal, ada yang dalam perjalanan meninggal. Yang jelas yang berangkat bersama start daripada awal itu, yang dah berniat untuk haji pun ada keluarga yang tolong hadirkan. Setelah berhimpun semua dah cukup dah semua jemaah yang pergi bersama beliau dan termasuk jemaah yang meninggal dunia dah ada ahli warisnya. Kata beliau, sila maju satu persatu yang dahulu menyerahkan duitnya pada saya. Saya akan serahkan amanah terbalik. Panggil satu persatu, berapa diserahkan, dipulangkan. Jamaah pun terkejut. Ya imam, kita orang bayar. Perjalanan kami layanan VIP, layanan terbaik, istimewa. Kenapa pula duit dipulangkan? Tak halal ke duit kami? Bukan, kata beliau. Ini amanah yang Allah amanahkan kepada saya. Semua kos perjalanan pergi balik, apa makan minum dalam perjalanan itu, saya yang tanggung. Bayangkan tuan-tuan, Imam Abdullah bin Mubarak. Nah, Imam Abdullah bin Mubarak inilah yang bertanya kepada tok guru beliau, Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Apa kata Imam Abdullah bin Mubarak kepada tok guru beliau, Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh? Wahai Syekh, adakah di dunia ini nikmat anugerah yang terlebih baik daripada syurga? Kan pelik pertanyaannya. Syurga dengan segala isinya, termasuk buminya syurga, tanah syurga, satu jengkal itu tak dapat dibayar dengan 7 lapis bumi. 7 lapis bumi ke bawah itu untuk membuat sejengkal tanah di syurga tak mampu dibayar. Punya istimewa tanah. Nama tentu tak sama dengan tanah di dunia. Tapi beliau Imam Abdullah bin Mubarak seorang alim, seorang ulama hebat, berkenan bertanya kepada tok guru, adakah nikmat di dunia ini yang Allah anugerahkan kepada kita yang terlebih baik daripada syurga? Kata Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, ada. Ada. Apa dia tok guru? Nikmat yang terlebih baik yang Allah anugerahkan kepada seseorang di dunia ini lebih baik daripada syurga, itu adalah dapat menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal, Abu Lahab dan Abu yang kapiak tu, kalaulah kita nak kalau tu bukan berarti tak beriman. Dah dapat anugerah dah. Dapat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi tak beriman. Para sahabat
yang minta maaf dengan bahasa miskin, lemah, dhaif, disiksa, bahkan dia rela kalau nyawa melayang untuk nak meninggalkan Rasulullah, mereka tak mau. Jadi ada para ulama, ada seseorang bertanya kepada Imam Abdullah bin Mubarak, ditanya, dia kata, saya kalau seandainya hidup zaman Nabi, confirm saya menjadi pembela, pahlawan. Dikata oleh Syekh Imam Abdullah, bro, masa kita jangan kau pikir macam tu. Allah dah atur dah siapa mereka yang patut dan yang layak di zamannya. Manusianya yang layak, yang sesuai dengan zaman, ya para sahabat bersama Rasulullah. Kalau kita mengatakan confirm, kalau kita hidup zaman sahabat, zaman Nabi, pembela Nabi, belum tentu. Iman mereka tuh, dikatakan oleh para ulama, mereka itu sebelum beramal itu, bahasanya beriman terlebih dahulu. Beza dengan kita. Beramal, baru beriman. Maksudnya apa? Kita dalam beramal, beribadah, kadang-kadang tanpa ada rasa zauk dalam beramal. Ibadah yang kita buat itu, datang ikhlasannya, datang rasa seronok, kemudian mereka itu dahulu iman, baru mereka melaksanakan ibadah. Maka itu kekuatan iman mereka. Masya Allah. Sampai nama disebut oleh Rasulullah. Karena ada sahabat ini mungkin karena beliau lemah, bukan karena beliau itu bahasa sekarang itu senang dibully mungkin. Kata-kata macam tu, sahabat suka bully tidak. Tetapi para sahabat ini namanya Sapinah. Sapinah, bawakan saya punya bekal, bawakan saya punya pedang, bawakan saya punya tombak. Kata Sapinah, macam mana saya nak bawa semua, nak minta saya bawa. Mengadu ke, ya Rasulullah, ini sahabat ni, semua saya yang nak bawa. Angkat Sapinah. Kamu adalah Sapinah, seperti kapal. Punya kekuatan Sapinah. Oh, Masya Allah. Punya keyakinan. Karena Rasulullah, angkat saja. Kamu tuh Sapinah. Seperti perahu. Kalah badang. Tak ada apa-apanya badang. Dan cerita. Ringan. Punya keyakinan mereka berhenti di sebuah balik daripada perang, hutan belantara. Tengok ular, kalajengking. Kalau tidur macam ni, kalau tiba ular kalajengking itu datang, harimau segala macam, bahaya kita. Kata sahabat kenaan, wahai penghuni hutan, wahai binatang melata, kalajengking, ular segala macamnya, kami ni sahabat Nabi, keluar aku daripada hutan ini. Binatang melata, ular yang ganas, yang berbisa, beracun, keluar berjalan jauh, tinggalkan mereka. Tuh sahabat, Masya Allah. Jadi kalau nak bayangkan, nak katakan mungkin, kalau katakan mungkin kita yakin lagi misalkan kalau kita hidup zaman Nabi, kita akan menjadi pembela Nabi. Belum tentu. Syukur zaman ini kita hidup di zaman ini sesuai dengan zaman Allah takdirkan kepada kita. Macam mana tidaknya Abu Jahal. Siapa yang kata Abu Jahal itu lemah? Abu Lahab. Siapa yang kata Abu Lahab itu lemah? Kuat, hebat. Tapi Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan Abu Jahal dikatakan Fir'aunnya umat ini. Abu Jahal tak pernah mengaku menjadi Tuhan, tak pernah. Tak ada cerita Abu Jahal mengaku aku Tuhan. Tapi Nabi sebut Fir'aun hazil ummah itu Abu Jahal. Abu Lahab. Setiap kita baca surah Tabbat Yada, kita akan kenang Abu Lahab. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita jaga Islam yang ada bersama-sama dengan kita di zaman kita, sesuai dengan zaman kita. Kalau zaman kita ada gadget, untuk membela Islam, kita gunakan gadget. Macam mana agar orang mengerti Islam? Jangan pula dengan gadget itu kita mengotori Islam.
Masya Allah. Orang tengah membela Palestin dengan apa yang boleh, dengan doa dia buat, dengan apa mungkin dengan message yang dibuatkan dan seumpamanya. Ada yang nauzubillah yang mulut tu tak jaga. Macam nauzubillah min zalik. Maka tuan-tuan rahimakumullah. Abu Lahab, kita sebut Abu Lahab tu. Jadi kalau dikatakan tak betul kisah itu, disebutkan secara ittisal sanadnya, setersambung daripada para ulama ke para ulama bagaimana keadaan Abu Lahab. Kita dah sebutkan kematian Abu Lahab, kematian yang tragis. Allah timpakan Abu Lahab itu penyakit kulit tu benanah, seperti lebih hebat daripada mungkin macam bisul seluruh badan. Tak ada orang yang berani mendekat, hatta keluarga Abu Lahab. Tak ada. Akhirnya beliau dipulaukan, letak di satu tempat jauh daripada keluarga. Nak bagi makan itu pun guna galah. Sebab tak berani mendekat. Tak ada, kalau bahasa sekarang ada injection untuk apa tak menular, itu tak ada. Tak berani mendekat, dibagi makan dengan galah tu, bayangkan. Nak buang, nak qada hajat tu macam mana? Kat situ-situ, tak boleh keluar. Sampailah kematiannya Abu Lahab, disebutkan dalam kitab syarah kepada Qiratul Awam Jarul Afham oleh Syekh Ihya Ulumuddin, menukil daripada perkataan Syekh Said Alwi Al-Maliki dalam kitab Jalal Afham. Dikatakan bahkan seketika kematian Abu Lahab tu tak ada orang berani untuk mendekat. Oh, dulu ketika jayanya, ketika menjadi tokoh Quraisy, Masya Allah. Tapi setelah meninggal dunia, tak seorang pun. Sehingga ketika beliau meninggal dunia, ketika mati Abu Lahab, dibuatkan longkang, kubur. Jasad dia ditolak dengan kayu panjang. Berguling-guling jasad itu, sampai jatuh ke dalam lubang kubur yang digali. Lepas tu, nak timbus macam tak ada orang berani mendekat. Batu daripada jauh. Oh, mampu tangan melempar kekuatan untuk masuk ke dalam kubur sampai tertimbus. Abu Lahab, kematian tragis, dikuburkan secara tragis tu Abu Lahab. Ternyata kata Said Alwi Al-Maliki mengutip syair para ulama, masyhur bahwa setelah wafat, setelah matinya Abu Lahab, dimimpikan, yang mimpikan Al-Abbas. Apa? Macam mana keadaan kamu? Tak payah cerita banyaklah keadaanku, kata Abu Lahab, seperti yang kamu ketahui. Tak beriman kepada Muhammad, kongkonglah siksa yang tak terperikan yang dia dapatkan cuma ketika malam Isnin. Sepanjang daripada masuk malam maghrib Isnin sampailah menjelang maghrib hari Selasa, itu diringankan oleh Allah azab, dan daripada jari telunjuk ini keluar air daripada jari. Di dalam siksa tersebut azab diringankan, kemudian diisap. Kenapa? Karena jari inilah yang mengatakan kepada Suwaibah, kamu bebas. Karena memberi kabar kelahiran Muhammad. Rasulullah SAW lahir dalam keadaan beliau lahir sempurna dan laki-laki. Karena anak kemanakan? Anak kemanakan? Anak saudara. Bergembira Abu Lahab. Kata imam para ulama yang mengutip syair itu, macam manalah kalau Abu Lahab saja diringankan azab pada hari Isnin, karena hanya pernah bergembira membebaskan Rasulullah pada satu hari saja. Macam mana dengan kita yang selama hidup beriman, berakidah, bertauhid kepada Allah, melaksanakan ibadah, solat dan seumpama, tentu lebih daripada itu. Maka itulah kita nak bangkitkan, nak tumbuhkan kecintaan kita ketika datang bulan Maulidur Rasul.
Tak perlu nak dibahaskan tentang ini boleh ke tak boleh. Intinya adalah untuk kita mencari, untuk menyematkan, untuk memupuk cinta kepada Rasulullah SAW. Sebab Allah sebutkan ampunan Allah, rahmat Allah, maghfirah Allah itu terikat dengan mahabbah, dengan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya untuk kita mencari cinta. Kita belum mencintai sebenar-benar lagi, tapi harapan kita dengan kita bicarakan sirah perjalanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Maulid baginda ataupun di bulan-bulan lain, dengan kitab-kitab yang kita pelajari, yang kita gaji daripada para asatizah, guru-guru yang mengajar, mudah-mudahan membangkitkan, menyuburkan cinta kita kepada Rasulullah SAW. Karena dengan cinta itulah kita akan mudah mengikut segala petunjuk ajar yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita teruskan untuk patuh, taat, tunduk kepada Allah, ikut arahan Rasulullah, ikut sunnah-sunnah Rasulullah SAW, agar hidup kita diberkahi, diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan amal ibadah yang kita lakukan pastikan sesuai dengan petunjuk ajar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, takat itu yang dapat Al-Fakir kongsikan pada subuh hari ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan, keafiatan, kesehatan, keselamatan kepada kita, dan kita terus diberikan semangat untuk menjalani ibadah, taat, atau tunduk kepada Allah dan kepada Rasulnya. Al-Hadini al-Qudatun Salihah wa ilahatin Nabi wa Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan wa thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ya Allah ila sawa'is sabil. Allahumma thabbitna ala din Islam wahfadna ala al-iman. Allahumma afina min balaik wattub bina fi qadrazina syukran amai. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya Allah ya Karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.